3 ҫул каялла Мускавра строительство ӗҫӗнче ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен Чаткас ҫыннисем тӑван ялти ҫамрӑксем валли кӗрешӳ кавирӗ илнӗ. Вӗсенчен пӗри, Олег Еремеев, кунпа ҫеҫ чарӑнса тӑман. Тепӗр ҫулхине ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен турнирне ирттерме шутланӑ. Кӑҫал республика шайӗнче виҫҫӗмӗш хут иртрӗ вӑл. Ҫамрӑксен тупӑшӑвне Владимир Галошев ӳкерсе илнӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Чаткас ялӗ паллӑ ял. Чи малтанах вӑл хӑйӗн ҫыннисемпе мухтанма пултарать. Нумайӑшӗ хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗнче чылай ҫӳллӗ шая ҫитнӗ. Анчах тӗп ӗҫре ҫеҫ чарӑнса тӑман, чуна ҫывӑх ырӑ юхӑм пуҫарнӑ. Ирӗклӗ майпа кӗрешессипе ирттерекен ӑмӑрту та ырӑ шухӑшран пуҫланнӑ. Тупӑшӑва Чаткассемсӗр пуҫне Канаш, Елчӗк, Патӑрьел районӗсенчи, Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи тата Чӗмпӗр облаҫӗнчи спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кӗрешекенсен ӑсталӑхӗ питӗ ҫӳллӗ шайра пулнине палӑртмалла. Мӗн ачаран чылай вӑхӑт спортпа туслӑ этемӗн ҫан-ҫурӑмӗ те тӗреклӗ, илемлӗ пулать.